Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 4 yaho mwezi wa pvili. Ngamumbushirioni mfumo mwema, randzi leo mfumoraru wa hazi na amani ho malahoni. Le gazeti Masiwa, ha mandzishi ya mtrangazadji Tufail Maesha, watowa taarifa ukaya e wizara yahe e swiha itowa ruhusa inika shirika hunu lidohuza, lidowala mimeya pvoko yo kana mba hindru idongwa mbila CBD, wadjau wayanika ruhusa ya uhuza pvondze. Ridungu ze ndrongoo izo rihundru ukaya e ruhusa iyo itsilwa muhono ne mwandzishi jimla e tarehi 26 yaho mwezi wa novembre. Karina ka umonesani ze kartasi izo, e mana djamani namna nimwambiani, owawaswili harumwa le suala linu handani, wao nde le gazeti Masiwa, na mtsahe myahule, mwangalie, mwandise, hata maudu ndje mtowe, bese ngwadjo utowa ze jitihada izo, apvo nge kimwishiliano wa watrangazadji, wola ya waswili ya parisa ze ndrongoo handani, nde uko uzipvenu wa zila stishihada ne ze ndrongoo zontsi pia. Baishe ngasi ndizo. Haizo, e CBD shinu hindri. CBD inu nde mba hindru, ngaridjo amba nde likondo hondo, liko ukaya harumwa bange. Ehe. Era ndzindi ni bange lilo halali hunu. E mana, kweli ngapvo ntsi, leo, harumwa e maha mwiso yinu, pvoko, eka mndru haparisiwa na bange mbapvi titi, katsotilwa prison dja mahale. Eka mndru haparisiwa nyindji, nguremwa lamanda sha katsofungwa. Zinu zontsi pia zanisa mahadisi majadiliano yo wonesa ukaya harumwa le bange ngapvo malalao. Apvo nge ngapvo ntsi zarenga hatuwa ukaya ledima lahe le bange ngaliruhusiwao, sha na utrundi mwindji, ha faida ya malalao basi. Pvwadja ntsi za saya, ya handani uparwa Uruguay, Amérique latine, nde Amérique yo kusini, iyo waruhusu haina namna ya marumizi binafsia. Leo, harumwa le bavu la Marekani, liko uparwa Californie, nde namna iyo. Na ntsi za Ulaya sasa. Sha ze ntsi zindji, ngizo djamana si hunu, ta Farantsa na wasaya, kalidjaruhusiwa ulimwa. Kadhalika uhuziwa ya namna inu hadjindji. Apvo nge, risana kama laada hunu Haiba, ritunde, ripara e wizara yahe unono ne swiha. Kwadjahana uka ndrongoo djamana zinu kazidjafanyishiha sha ngarambiwao ukaya kazidja waziri tsi nde ya ziruhusu, hau kazidja pviro hale. Apvo yo shida nkuu. Mana yo ndziro ohamini ukaya ndrongoo djamana, suala djamana linu, litrilwa mhono watsina uka wandru wa udju wazidjuwa. Hau waziruhusu. Mana ino tsi ndrongoo nyama. Hata. Indrongoo ya uruhusu kapvwala wemba hindru, pvondze, ihuziwa pvo handza makartasi na ndrongoo. Na e sirikali uyo, hata raisi katsina ruhusa ya uruhusu ndrongoo djamana zinu, eka e sharia kazidjabadiliwa. Na kapvatsi mahala pvaonesao ukaya e sharia shibadiliwa. Eka mndru wenda wadjau hende harumwa o nkade wa internet wa OMS. Iyo nde likungumanyo pvoko lo usaidia ntsi djamana hatru, pvoko enge itsoka yamba ukaya ngandzo iruhusu ha mrumiyo wa malalao, Idjo handzo msaada wo wandru watunde, ela bange lo hunu, lo djema, elo namna hindrini, kadhalika, kadhalika. No mpaka ndapvasa, entsi hatru ngiyo harumwa wandru watso uruhusu ulima bange, na ulihuza, na ulivura, na ulirumia hana ze ndrongoo zontsi pia. Tsi basi. Engana zo djema nde zinu ngazifanyishihao ha uhalali. Apvo ika ulazimu we mapharmacien, mashirika wadjuziwa, wakati la wadjitayarishe. Ika ulazimu le jeshi, lambilwa ka, faire attention. Ngapvadjo ka uruhusiwa bange, apvo mdjitayarisha, izo ndrongoo pvoko zorenga maha, mdje mdo tunda, emana pvanu hata dalao, lotsoka hatwari. Iyo ndimana mndru kwandza ni doktera, mndru tsutsu djo hamba kamwe narenge dalao la wana na wade kadha kadha ndjinike. Haizo, kadjoka zao, na mwende mwatsahe le gazeti, leo la Al-Watani, mahususan mdunge masiwa, na hususan tsena mdunge maulu, na sisi pvatsu, ngaridjo dunga le suala linu. Hata yapvo Mungu tsena.